Le couteau trancha l'air avec un sifflement aigu, effleurant la joue d'Arthur avant de s'enfoncer dans le mur de briques derrière lui. « Tu crois que je vais te laisser détruire tout ce qu'il reste de nous » hurla Kevin, les yeux injectés de sang. Son souffle rauque comme un animal blessé. Dans le silence qui suivit, je vis les larmes couler sur le visage d'Arthur. Non pas de peur, mais d'un amour brisé qui me transperça le cœur comme une lame invisible. C'était une nuit d'automne à Paris. Ces nuits où la Seine murmure des secrets aux passants solitaires, et où les lumières des ponts dansent comme des feux follets sur l'eau noire. J'étais Alexandre, fils unique d'un homme qui avait bâti sa vie sur des fondations de granit, mon père, Henri, un ancien professeur d'histoire à la Sorbonne, veuf depuis que ma mère avait succombé à un cancer trop tôt. Il avait élevé notre famille dans un appartement haussmannien du Marais, où les livres anciens et les portraits jaunis veillaient sur nous comme des gardiens silencieux. Mais ce soir-là, tout bascula dans le chaos. Et Kevin, mon beau-frère, fut le catalyseur de la tempête. Kevin était entré dans nos vies 5 ans plus tôt, épousant ma sœur aînée, Élise, dans une cérémonie discrète à la mairie du 4e arrondissement. Élise, avec ses cheveux châtains cascadant comme une fontaine et son rire qui illuminait les salons enfumés des cafés parisiens, avait toujours été la lumière de la famille. Kevin, lui, était un Américain expatrié. Un architecte aux épaules larges et au sourire carnassier, qui avait fui les gratte-ciel de New York pour les ruelles pavées de Montmartre. Il parlait français avec un accent chantant, roulait les airs comme un cow-boy texan dans un film de Clint Eastwood, et avait conquis mon père par ses récits d'aventures urbaines, de buildings qui défiaient le ciel. Henri, ton pari est une vieille dame élégante. Mais attends que je lui redonne du pep, disait-il en riant. Et mon père, ce pilier de la tradition, hochait la tête, amusé par cet intrus yankee. Pourtant, sous cette façade, Kevin cachait des ombres. J'avais toujours senti une tension. Un regard trop appuyé quand il croisait Arthur, mon ami d'enfance devenu bien plus. Arthur et moi nous étions rencontrés à l'adolescence, lors d'un camp d'été en Normandie, où les dunes de sable finissaient en falaises abruptes sur la Manche. Il était le garçon aux yeux verts comme les prairies irlandaises de ses ancêtres, avec une tignasse brune en bataille et un sourire qui désarmait les cœurs les plus endurcis. Nous avions partagé nos premiers baisers volés sous les étoiles, nos premiers doutes dans les cafés enfumés de Saint-Germain-des-Prés. Arthur étudiait la peinture à l'école des Beaux-Arts, et ses toiles où des portraits tourmentés d'amants entrelacés reflétaient l'âme de notre amour secret. Car oui, notre amour était secret. Mon père, avec ses valeurs catholiques héritées et son aversion pour les dérives modernes, n'aurait jamais compris. Élise le savait vaguement, mais Kevin avait flairé quelque chose dès le début. Ce soir-là, nous dînions en famille dans notre appartement. Une tradition dominicale que mon père tenait comme un rituel sacré. La table était dressée avec les couverts en argent de ma grand-mère. Les bougies vacillaient sur le cristal, et l'odeur du coq au vin emplissait l'air. Élise bavardait joyeusement de son nouveau poste à la galerie d'art du Louvre. Mon père hochait la tête en sirotant son Bordeaux. Et Arthur, invité comme un simple ami, jetait des regards furtifs vers moi, chargé de cette tendresse qui me faisait fondre. Kevin, assis en face, observait tout avec un sourire figé, comme un prédateur guettant sa proie. « Alexandre, passe-moi le pain. S'il te plaît, » dit-il d'une voix mielleuse. Mais ses yeux ne quittaient pas Arthur. Je tendis le panier. Nos doigts s'effleurèrent un instant de trop, et je vis le rictus se durcir sur son visage. Puis, sans crier gare, il lâcha, dis-moi. Arthur, ces tableaux que tu peins, ils sont inspirés par de vrais amours.
Ou juste des fantasmes de jeune artiste? La pièce se figea. Élise rit nerveusement. Mon père fronça les sourcils. Et Arthur pâlit. Que veux-tu dire, murmura-t-il. Sa voix un fil tendu prêt à rompre. Kevin se leva lentement. Son verre à la main. Et d'un geste théâtral. Il renversa la nappe d'un coup sec. Les assiettes volèrent. Le vin éclaboussa le tapis persan. Et dans le tumulte, il pointa un doigt accusateur vers nous. J'ai vu comment vous vous regardez. Tous les deux. Comme des amants dans un de ces films français prétentieux. Et toi, Alexandre? Tu caches ça à ton père? À Élise? Mon cœur s'arrêta. Mon père se leva d'un bond. Son visage blême comme un fantôme. Qu'est-ce que c'est que ces sornettes? Kevin? Explique-toi. Ce fut le début de la fin. Kevin. Ivre de jalousie refoulé au carouï. J'appris plus tard qu'il avait toujours convoité Arthur. Ce désir inavoué qui le rongeait depuis leur première rencontre à une expo à Beaubourg-Vomitou. Les messages que j'avais envoyés à Arthur. Les nuits passées ensemble dans son atelier de Belleville. Nos promenades main dans la main sous le couvert de l'obscurité le long des berges du canal Saint-Martin. Chaque mot était une lame. Et mon père. Ce roc inébranlable. Vacilla. Trahison. Murmura-t-il. Les yeux rivés sur moi comme si j'étais un inconnu. Élise pleurait. Couvrant sa bouche de ses mains. Et Arthur. Immobile. Semblait sculpté dans le marbre. La dispute éclata comme une tempête atlantique. Mon père hurla des vérités qu'il n'avait jamais osé formuler, sa déception face à mon mode de vie. Sa peur que je ne perpétue pas le nom de famille comme il l'avait rêvé. Kevin. Triomphant dans sa vengeance mesquine. En rajouta une couche, Henri. Ton fils est un menteur. Il a brisé notre famille avant même que je n'entre en scène. Mais ce n'était pas moi le menteur, c'était lui. Qui avait fouillé mon téléphone lors d'une visite anodine? Qui avait nourri sa rancune comme un feu de paille? Arthur tenta de s'interposer. Sa voix calme comme un lac alpin, Henri. Laissez-moi expliquer. Ce n'est pas une trahison. C'est de l'amour. Le vrai. Celui qui guérit les blessures. Mais mon père. Sourd à la raison. Le gifla d'un revers de main. Un geste qu'il regretta aussitôt mais qui marqua nos âmes à jamais. Kevin ricana. Et je vis rouge. Je bondis sur lui. Mes poings serrés. Mais Élise s'interposa. Suppliante. Arrêtez. Pour l'amour de Dieu. Arrêtez. La nuit s'acheva dans le chaos. Mon père s'enferma dans son bureau. La porte verrouillée comme un tombeau. Élise partit en larmes avec Kevin. Qui la traînait par le bras. Son masque de mari aimant fissuré. Arthur et moi. Nous nous réfugîmes dans la rue. Sous la pluie fine qui lavait les pavés du marais. Je t'aime, Alexandre, murmura-t-il en m'attirant contre lui. Nos corps tremblants sous l'auvent d'un bistrot fermé. Peu importe ce qu'ils disent. Nous sommes plus forts que ça. Mais au fond de moi, je sentais le gouffre s'ouvrir, la confiance de mon père. Ce fil ténu qui nous liait avait été tranché net par l'action perfide de Kevin. Les jours suivants furent un tourbillon de silence lourd et de regards fuyants. Mon père ne me parlait plus, il errait dans l'appartement comme un spectre. Feuilletant ses vieux livres d'histoire sans les voir. Élise appelait. Voix brisée. Jurant que Kevin regrettait. Mais je savais qu'il savourait sa victoire. Arthur. Mon ancre. Me serrait dans ses bras chaque soir dans son petit atelier. Où l'odeur de la térébenthine se mêlait à celle de notre peau. Nous faisions l'amour avec une urgence nouvelle.
Comme si chaque caresse pouvait recoller les morceaux de notre monde brisé. Ses mains sur mon dos. Ses lèvres sur mon cou. Ces murmures en gaélique irlandais que je ne comprenais pas mais qui vibraient en moi comme une prière. Mot croix. Disait-il. Ce qui signifiait « mon cœur ». Et je m'y accrochais comme à une bouée. Pourtant. La culpabilité me rongeait. Était-ce ma faute? D'avoir aimé en secret. Paris. Cette ville des amours éternels. Semblait soudain hostile, les couples hétéros se tenant la main sur les terrasses des cafés me narguaient. Les affiches de films romantiques au hall me rappelaient ce que nous avions perdu. Je marchais seul le long de la Seine. Jetant des cailloux dans l'eau. Me demandant si mon père me verrait un jour comme son fils. Et non comme un scandale. Un soir, alors que la lune se reflétait dans les vitraux de Notre-Dame, Arthur m'emmena à un bal masqué clandestin dans les catacombes sous la ville. C'était un refuge pour les âmes comme nous. Où les masques de plumes et de soie cachaient les identités. Et où la musique jazzy des années folles pulsait comme un cœur battant. Danse avec moi. Soufflait-il. Son masque de loup couvrant ses yeux verts. Nos corps se mouvaient au rythme d'un tango langoureux. Nos souffles se mêlant sous les voûtes humides. Pour la première fois depuis la tempête. Je me sentis vivant. Aimé sans jugement. Mais au milieu de la piste, je vis une silhouette familière, Kevin. Masqué lui aussi. Dansant avec un inconnu. Nos regards se croisèrent. Et dans ses yeux, je lus non pas du regret, mais une promesse de vengeance plus profonde. La découverte de Kevin dans les catacombes fut comme un poison lent qui s'infiltra dans nos veines. Le lendemain matin, alors que le soleil filtrait à travers les rideaux de l'un de l'atelier d'Arthur, un appel d'Élise brisa le calme précaire. Il sait tout, Alexandre. Il a vu des photos sur ton téléphone ou non? Attends. C'est lui qui a pris des photos hier soir. Il menace de les montrer à papa si tu ne romps pas avec Arthur. Sa voix se brisa en sanglots. Et je sentis le monde chavirer. Kevin. Ce beau-frère que j'avais accueilli comme un frère. Me rançonnait avec notre intimité volée. Transformant notre amour en arme. Arthur. Encore ensommeillé. Cheveux en désordre et torse nu marqué de mes baisers de la veille. Posa une main sur mon épaule. Ne l'écoute pas. C'est du chantage. Pur et simple. On en parle à Élise. On confronte ton père. Mais je secouai la tête. La gorge nouée. Mon père. Déjà ébranlé. Ne survivrait pas à des images nous enlacer dans l'ombre d'un pont. Nos lèvres scellées dans un baiser passionné sous la pluie. Il veut nous détruire. Murmurai-je. Et Arthur me serra contre lui. Son cœur battant contre le mien comme un tambour de guerre. Nous décidâmes de contre-attaquer discrètement. Arthur, avec son réseau d'artistes bohèmes, contacta un ami hacker qui traînait dans les bars underground de Pigalle. Trouve-moi tout sur Kevin. Lui dis-je au téléphone. La voix basse comme un conspirateur. Les résultats arrivèrent 2 jours plus tard. Dans un café survolté du quartier latin, Kevin n'était pas l'architecte clean qu'il prétendait. À New York. Avant son exil parisien. Il avait été impliqué dans un scandale ou une affaire de détournement de fonds dans une firme de design. Couverte par un accord amiable mais pas effacée des archives numériques. Pire, des rumeurs de liaisons extra-conjugales. Des nuits folles dans les clubs de Chelsea où il draguait des hommes mariés. Il est comme nous. Mais il est ce qu'il est. Conclut Arthur en lisant le dossier sur son ordinateur portable. Ses yeux verts assombris par la révélation. Cette découverte nous arma d'une arme morale. Mais le conflit s'intensifia. Mon père, ignorant tout, sombra dans une dépression silencieuse. Il annula ses cours à la Sorbonne.
errait dans les couloirs de l'appartement en robe de chambre, murmurant des prières latines que ma mère lui avait apprises. Un soir, je le trouvai assis à son bureau. Une photo de famille en main, nous quatre, avant l'arrivée de Kevin, souriant sur les marches du Sacré-Cœur. « Pourquoi m'as-tu menti, fiston ?» demanda-t-il d'une voix chevrotante, sans lever les yeux. Je m'agenouillai devant lui, les larmes coulant librement. « Parce que j'avais peur de te perdre. Papa. Arthur, il est ma vie. Comme maman l'était pour toi. » Il posa la photo, ses mains tremblantes. « Ta mère, elle m'a sauvé d'une solitude que je ne mérite pas. Mais ça, c'est contre nature. » Les mots me frappèrent comme un coup de fouet. Mais je tins bon. L'amour n'a pas de nature. Papa. Il a juste des âmes. Nous restâmes ainsi des heures. Le silence tissé de regrets et d'espoir ténus. Pour la première fois depuis la révélation, une fissure s'ouvrit dans son armure, pas une acceptation, mais une question. Et Kevin? Il a tout gâché. Pourquoi? La réponse arriva sous forme de confrontation explosive. Élise organisa un dîner de réconciliation dans un restaurant provençal caché derrière l'opéra, avec vue sur les toits de zinc scintillant sous les étoiles. Kevin arriva en retard. Son costume impeccable froissé comme son ego. Un sourire faux plaqué sur les lèvres. Mon père. Pâle mais déterminé. Trônait en bout de table. Arthur à mes côtés. Main invisible sous la nappe serrant la mienne. Assieds-toi. Beau-frère. Dit mon père d'une voix d'acier. Nous avons des comptes à régler. Au dessert, une tarte aux figues dégoulinante de miel. Arthur posa le dossier sur la table. Ses pages s'étalant comme des cartes à jouer. Kevin. Tes secrets ne valent pas mieux que les nôtres. New York. 2018. L'affaire Harlan Design. Et ces nuits avec des hommes que tu jurais ne pas connaître. Élise étouffa un cri, couvrant sa bouche. Kevin blêmit. Puis explosa, c'est du mensonge. Vous me calomniez pour couvrir votre perversion. Mais mon père, ce sage de l'histoire, leva une main impérieuse. Assez. J'ai fait mes recherches. Tu as brisé ma confiance. Kevin. Pas Alexandre. Toi. Avec ta jalousie mesquine envers l'amour pur qu'il partage. Le restaurant sembla rétrécir autour de nous. Kevin se leva, renversant sa chaise, et pointa un doigt tremblant vers Arthur. Lui. C'est lui qui m'a rejeté. Il y a des années. À cette expo. Il a choisi ce gamin au lieu de moi. La révélation frappa comme la foudre. Arthur. Immobile. Confirma d'une voix basse, oui. Parce que mon cœur était déjà à Alexandre. Ton désir était égoïste? Kevin. Le nôtre est réciproque. Élise. Dévastée. Se leva à son tour. Larmes ruisselant sur ses joues poudrées. Tu m'as menti à moi aussi? Tout ce temps? Kevin s'effondra sur sa chaise. Le masque tombant enfin. Je voulais juste être aimé. Vraiment. Mais ces mots sonnaient creux. Empoisonnés par l'amertume. Mon père. Dans un geste inattendu, posa une main sur l'épaule d'Élise. Ma fille. Tu mérites mieux. Et toi? Kevin quitte cette table. Tu as assez fait de mal. La nuit se termina dans les rues embrumées de l'opéra, où les taxis klaxonnaient comme des âmes en peine. Élise rentra seule, promettant de réfléchir au divorce. Kevin disparut dans la nuit. Un fantôme chassé de notre cercle.
Arthur et moi marchâmes jusqu'à l'aube le long des boulevards Haussmann. Nos pas synchronisés comme une valse. C'était courageux. Ce que tu as fait. Murmura-t-il, m'embrassant sous un réverbère. Non. C'est nous qui l'avons fait. Ensemble. Mais au fond, je sentais que le vrai conflit ne faisait que commencer. Comment reconstruire une famille fracturée par la trahison? Les semaines suivantes furent un ballet délicat d'émotions. Mon père entama une thérapie discrète avec un prêtre progressiste du quartier, qui lui parla d'amour divin au-delà des étiquettes. Peu à peu, des dîners à deux s'improvisèrent, lui et moi, partageant un pot-au-feu dans la cuisine, évoquant ma mère, ses voyages en Italie, ses rires contagieux. Elle t'aurait aimé, Arthur, avoua-t-il un soir, les yeux humides. Elle voyait l'âme avant le corps. Arthur, invité pour la première fois depuis la tempête, posa une toile sur la table, un portrait de nous trois, entrelacés dans un jardin imaginaire. Symbole de guérison. Pourtant, Kevin n'était pas vaincu. Des lettres anonymes arrivèrent, des menaces voilées. Des photos floues de nos sorties. Élise, en pleine procédure de divorce, me confia qu'il squattait un hôtel miteux près de Bastille, buvant sa rage dans des bars de nuit. Il est perdu, Alexandre. Mais il te hait encore. Le climax approchait. Je le sentais dans l'air chargé d'électricité parisienne. Comme avant un orage d'été. Un après-midi pluvieux. Alors que je traversais le pont des Arts verrouillé de cadenas d'amours éternels. Mon téléphone sonna. Numéro inconnu. Rendez-vous ce soir? Au Pont-Neuf. Seul. Où tes secrets deviennent publics. La voix de Kevin. Éraillée par l'alcool. Mon cœur martela. C'était le moment de vérité. Le pic du drame qui avait commencé avec son geste impulsif au dîner familial. Le Pont-Neuf. Ce géant de pierre qui enjambe la Seine comme un gardien ancestral. Était désert sous la pluie battante de ce soir d'hiver précoce. Les réverbères diffusaient une lumière jaunâtre sur les flots tumultueux. Et le vent hurlait entre les arches comme les lamentations d'un chœur grec. J'arrivais seul. Comme promis. Le col de mon manteau relevé contre le froid qui s'infiltrait jusqu'à mes os. Arthur avait supplié de m'accompagner. Ses yeux verts implorants dans la lueur tamisée de l'atelier. Mais j'avais refusé. C'est mon combat. Mon amour. Pour nous. Pour papa. Kevin émergea de l'ombre d'une statue. Silhouette voûtée dans un imperméable trempé. Une bouteille de whisky à moitié vide serrée dans sa main. Ses yeux, autrefois pétillants d'un charisme américain, étaient caves. Injectés de veines rouges. Tu es venu. Grognatait-il. Sa voix un mélange de défi et de désespoir. Bien. Parce que j'en ai marre de tes petits jeux. Alexandre. Tu crois que ton petit artiste va te sauver? Il m'a rejeté. Et maintenant? Il va te rejeter aussi. Je m'approchai. Les pavés glissant sous mes semelles. Le cœur battant la chamade. Ce n'est pas un jeu. Kevin. C'est ta jalousie qui a tout détruit. La confiance de mon père. Le mariage d'Élise, pourquoi? Un désir refoulé que tu n'assumes pas? Il ricana. Un son amer qui se perdit dans le rugissement de l'eau. Refoulé? J'ai aimé des hommes avant toi. Gamin. À New York. Dans les backrooms de Greenwich Village. Où l'amour n'est pas une romance à la française. Mais une fin brute. Mais Arthur, il était différent. Pur. Et il t'a choisi. Toi. Le fils à papa efféminé.
Ces mots me transpercèrent, non par leur cruauté, mais par la vérité qu'ils portaient, la douleur d'un homme déchiré par son propre reflet. Je tendis la main. Un geste impulsif de compassion. Kevin. Tu peux encore te sauver. Parle à Élise. Assume qui tu es. Ne sois pas le monstre que tu deviens. Mais il recula, trébuchant sur une borne. Et la bouteille vola en éclats sur le sol. Du whisky se mêlant à la pluie. Monstre. C'est toi qui le es. Toi et ton père. Avec vos airs supérieurs. J'ai brisé sa confiance. C'est lui qui m'a accueilli comme un fils. Et toi? Tu as tout souillé avec tes baisers d'homo. La rage monta en lui comme une marée. Et il chargea. Ses poings brandis. Je l'esquivai de justesse. Le dos contre le parapet froid. Le vide de la scène en contrebas. Arrête, criai-je. Mais il était sourd. Possédé par des démons qu'il avait nourris trop longtemps. Un coup atteignit mon épaule. Une douleur lancinante. Et je ripostai par instinct. Mon poing heurtant sa mâchoire avec un craquement sourd. Nous roulâmes au sol. Luttant dans la boue des pavés. Nos souffles haletants se mêlant à la pluie. Ce n'était pas un combat de haine pure, mais de catharsis, deux âmes blessées se heurtant pour expulser le poison. Soudain. Des phares balayèrent le pont, une voiture de police. Sirène hurlante. Quelqu'un avait appelé, ou peut-être un jogger matinal. Ou Arthur qui m'avait suivi en secret. Kevin se figea. Puis s'effondra. Sanglotant comme un enfant. Je ne voulais pas ça. J'aime Élise. J'aime tout. Les agents nous séparèrent. Menottes cliquetant. Et dans la confusion, je vis mon père débouler d'un taxi. Visage ravagé par l'inquiétude. Alexandre. Mon Dieu, il m'étreignit. Ignorant la boue. Et pour la première fois, je sentis son amour inconditionnel percer les nuages. Au commissariat de l'île de la Cité, sous les néons crus et l'odeur de café rance, la vérité éclata au grand jour. Kevin. Menotté à une table métallique. Avoua tout, le chantage. Les photos volées. Sa bisexualité cachée qu'il avait rongée depuis l'enfance dans une Amérique puritaine. Élise arriva. Escortée par Arthur. Et dans une scène digne d'un opéra tragique. Elle lui fit face. Tu m'as trahi. Kevin. Pas avec un homme. Mais avec tes mensonges. Il baissa la tête. Brisé. Et murmura, pardonne-moi. J'étais terrifié. Mon père. Assis à mes côtés. Posa une main sur mon genou. J'ai été aveugle. Fiston. Ta mère m'aurait giflé. L'amour c'est ce qui nous rend humains. Pas ce qui nous divise. Les larmes coulèrent. Et dans ce lieu froid de loi et d'ordre, une chaleur naquit, le pardon. Fragile mais réel. Kevin fut relâché avec une mise en garde au pas de charge. Pour l'amour d'Élise, mais il promit de partir, de rentrer à New York pour se reconstruire. Loin de nos ombres. De retour à l'appartement. Sous le regard bienveillant des portraits familiaux. Nous tînmes notre premier vrai dîner. Arthur à table. Officiellement, sa main dans la mienne sous les yeux de mon père qui feignait de ne pas voir. Un sourire en coin. Élise. Plus forte. Parla de son avenir, une exposition solo au Louvre. Une vie sans chaîne. Et toi? Alexandre? Demanda-t-elle. Ses yeux pétillants. Lui? Répondis-je simplement. Serrant la main d'Arthur. Le rire de mon père. Rauque mais sincère. Emplit la pièce pour la première fois depuis des mois.
Mais le romantisme n'effaça pas les cicatrices. Arthur et moi. Nous nous promenions souvent au jardin des Tuileries, où les fontaines murmuraient des promesses. Ses baisers, sous les marronniers en fleurs, étaient plus profonds, imprégnés de la bataille que nous avions gagnée. Tu es mon héros, soufflait-il, ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Et dans ces moments, je sentais l'amour comme une force américaine ou audacieux. Résilie, traversant les tempêtes pour émerger plus fort, même dans le cœur latin de Paris. Pourtant, un sous-current de tension persistait. Kevin, avant de partir, m'envoya une lettre. J'ai brisé la confiance. Mais j'ai aussi forcé la vérité. Peut-être que c'était nécessaire. Prends soin d'Arthur. Et dis à Henri que je regrette. Était-ce une rédemption? Ou une manipulation de plus? Je la brûlais dans la cheminée, les flammes dansant comme des fantômes. Le printemps arriva, avec ses cerisiers en explosion rose le long de la Seine. Mon père reprit ses cours, invitant Arthur à une conférence sur l'amour dans la littérature romantique. Baudelaire et Verlaine. Ces poètes maudits, ils savaient que l'amour défie les normes. Dit-il en public. Et je vis Arthur rougir, fier. Élise divorça proprement, trouva un appartement à Montparnasse, et commença à peindre elle-même. Libérée. Notre amour, à Arthur et moi, fleurit dans cette paix nouvelle. Des nuits entières dans son atelier, où il me peignait nu contre la toile, capturant non pas mon corps, mais mon âme vulnérable, passionnée. Tu es ma muse. Mon pari éternel, murmurait-il en traçant des lignes de pinceau sur ma poitrine. Et je l'aimais avec une ferveur qui effaçait les ombres, nos corps entrelacés sur le parquet craquant. La sueur perlant comme des diamants. Nos cris étouffés par les murs de Belleville. Mais le destin, ce farceur, réservait encore un twist. Un matin, alors que je sirotais un café au zinc d'un bistrot près de la Bastille, mon téléphone vibra, un message d'un numéro new-yorkais. Je suis sobre. En thérapie. Merci pour la leçon. Beau-frère. K. Un sourire amer aux lèvres. Je répondis, réconcilie-toi avec toi-même d'abord. C'était la fin d'une ère. Le début d'une autre. L'été enveloppa Paris d'une chaleur moite, transformant les rues en four où les Parisiens migraient vers les bords de mer. Arthur et moi décidâmes de fuir vers la Côte d'Azur. Un voyage que nous avions rêvé depuis nos premiers émois adolescents. Mon père insista pour payer, considérer ça comme une lune de miel anticipée, dit-il avec un clin d'œil maladroit. Sa façon à lui de sceller la paix. Élise nous accompagna jusqu'à la gare de Lyon, nous serrant dans ses bras parfumés de jasmin. Soyez heureux, les garçons. Vous le méritez. Et Kevin, il m'a écrit. Il va bien? Je crois. Le train filait à travers les champs de lavande de Provence. Et dans notre compartiment, Arthur et moi nous enlacions comme des vignes, ignorant les regards curieux des autres passagers. À Nice, nous louâmes une chambre avec vue sur la mer Méditerranée, où les vagues turquoises léchaient les galets comme des amants langoureux. Nos journées étaient un poème vivant, baignade nus sur des criques cachées, dîner de bouillabaisse dans des tavernes enfumées, et nuit où nos corps exploraient des territoires inavoués sous les draps de lin frais. Je t'aime comme la mer aime le ciel, murmurait Arthur, ses lèvres salées traçant un chemin de feu sur mon ventre. Et moi, je me perdais en lui, oubliant les cicatrices de Paris pour un instant d'éternité. Pourtant, même au paradis, les ombres suivaient. Une lettre d'Élise arriva par pigeon voyageur au nom. Par courrier ordinaire.
mais avec l'urgence d'un appel au secours. Kevin est revenu. Pas pour moi. Mais pour s'excuser auprès de papa. Il arrive demain. Sois prudent. Mon cœur se serra. Était-ce une nouvelle trahison? Ou une quête de rédemption? Arthur, torse allé par le soleil, fronça les sourcils. Laisse-le venir. Nous avons gagné notre droit à la paix. De retour à Paris. La chaleur d'où rendait l'air poisseux. Et l'appartement familial semblait un fourgon cellulaire. Mon père accueillit Kevin sur le seuil. Non avec une accolade. Mais une poignée de main ferme. Tu as du cran de revenir. Beau-frère ou ex-beau-frère. Assieds-toi. La table du salon, jonchée de verres de pastis et d'olives noires, devint le théâtre d'une réconciliation tendue. Kevin, amaigri, les traits tirés par des mois de thérapie à Manhattan, parla d'abord. Henri, j'ai brisé votre confiance par peur de la mienne. J'étais un lâche. Et Alexandre tes mots sur le pont m'ont sauvé. J'assume maintenant qui je suis. Bisexuel. Perdu. Mais honnête. Mon père écouta. Ses doigts tambourinant sur la table comme un métronome d'histoire. L'honnêteté arrive tard. Mais elle arrive. Pour Élise. Je te pardonne. Pour le reste le temps jugera. Arthur, silencieux jusqu'alors, intervint avec sa douceur irlandaise, Kevin. Le rejet n'était pas personnel. C'était le destin. Trouve ton propre amour. Les yeux de Kevin s'embuèrent. Et pour la première fois, je vis en lui non un ennemi, mais un frère d'armes, un homme luttant contre les chaînes invisibles de la société. La soirée se mua en veillée improvisée, où les verres tintèrent et les rires forcés devinrent sincères. Élise arriva. Hésitante. Et dans un geste théâtral, Kevin s'agenouilla. Pas pour te reconquérir, mais pour demander pardon. Elle l'aida à se relever. Un sourire triste aux lèvres. Ami? Peut-être. Amant? Plus jamais. C'était la clôture d'un chapitre douloureux. Et au milieu de cela, Arthur et moi échangeâmes un regard complice à notre amour. Intact. Comme un phare dans la nuit. Mais le vrai haut de gamme émotionnel survint une semaine plus tard. Lors d'une expo d'Arthur à la Galerie du Marais. Ces toiles, inspirées de notre tourmente, des amants enlacés sous des ponts pluvieux. Des familles fracturées se reformant comme des mosaïques. Mon père y vint. Cravate impeccable. Et s'arrêta devant le portrait central aux nous deux. Sous la tour Eiffel au crépuscule. Avec la légende, cœur brisé. Âme guérie. C'est beau. Fiston. Murmura-t-il. La voix rauque. Comme ta mère l'aurait dit. La soirée culmina en une danse spontanée dans la cour de la galerie. Sous les guirlandes lumineuses. Arthur m'attira sur la piste improvisée. Nos corps se mouvant au son d'un accordéon lointain. Danse avec moi. Mon pari. Souffla-t-il. Et je me laissai emporter. Oubliant le monde. Kevin, invité par courtoisie, observait depuis un coin. Un verre à la main. Un sourire mélancolique. Plus tard, il s'approcha. Vous êtes magnifiques ensemble. Je suis content pour vous. C'était sincère. Et dans ce pardon mutuel, je sentis la famille se reformer. Non identique, mais plus forte. Tissée de fils d'or. L'automne revint. Avec ses feuilles rousses jonchant les allées du Luxembourg. Arthur et moi emménageâmes dans un loft à Bastille.
Un espace lumineux où ces toiles côtoyaient mes livres de droit au Caroui. J'avais repris mes études. Inspiré par la résilience de mon père. Nos matins étaient des symphonies, café fumant. Baisers paresseux. Et projet d'avenir, un voyage à New York. Pour voir les lumières que Kevin avait fuies. Et les revendiquer comme nôtres. Élise fleurit dans sa solitude choisie. Organisant des ateliers d'art pour la communauté LGBTQ+, au centre Pompidou. C'est ma façon de guérir, dit-elle un soir. Autour d'un apéro sur notre balcon surplombant la Seine. Mon père, devenu un allié inattendu, nous rejoignit souvent. Racontant des anecdotes de Verlaine et Rimbaud avec un éclat nouveau dans les yeux. L'amour, c'est la révolution la plus douce. Philosopha un soir. Un verre de cognac à la main. Kevin, de son côté, nous envoya des cartes postales de Brooklyn, des gratte-ciel embrumés. Des messages brefs mais chaleureux. J'ai rencontré quelqu'un. Un architecte. Comme moi. On reconstruit. C'était la boucle bouclée. La trahison transformée en leçon humaniste nous tous. Imparfait. Naviguant les courants de l'amour et du pardon. Pourtant. Dans l'intimité de nos nuits. Arthur et moi explorions les profondeurs de notre passion avec une tendresse renouvelée. Ses mains, calleuses de pinceau, caressaient ma peau comme une toile vierge, mes lèvres traçaient des cartes sur son corps. Mémorisant chaque courbe. Chaque frisson. Tu es mon tout. Gémissait-il. Et dans l'extase. Je trouvais la paix à un amour romantique. Dramatique. Mais profondément humain. Imprégné de cette âme française qui célèbre les cœurs brisés pour mieux les réparer. Un soir d'hiver. Alors que la neige rare saupoudrait les toits de Paris. Mon père nous invita à un concert à Sainte-Chapelle. Les vitraux gothiques. Illuminés de couleurs irréelles. Encadraient un quatuor jouant du Debussy. Assis côte à côte. Arthur et moi tenions nos mains cachées. Et quand la musique s'éleva en un crescendo émotionnel. Mon père murmura « Merci de m'avoir appris à voir au-delà ». C'était son cadeau ultime. La confiance restaurée. Non par obligation. Mais par choix. Le printemps suivant marqua un tournant, Arthur exposa à New York. Et nous partîmes ensemble. Un pont entre nos racines parisiennes et l'énergie brute de l'Amérique qui avait façonné Kevin. La grande pomme nous avala dans son chaos bienveillant au taxi jaune klaxonnant. Steamer de hot-dog parfumant l'air. Et skyline scintillant comme un rêve fiévreux. À la galerie de Chelsea. Ces toiles imprégnées de notre histoire attirèrent une foule cosmopolite, critiques branchés en lunettes rondes. Collectionneurs aux accents variés. C'est cru. C'est vrai. Commenta un journaliste du Times. Et Arthur, rayonnant, me serra la main sous la table lors du vernissage. Kevin nous rejoignit là. Silhouette élancée dans un costume slim. Son nouveau compagnon à ses côtés, un latino aux yeux sombres nommé Javier. Architecte comme lui. La rencontre fut awkward au début. Verre de chardonnay tendu comme des drapeaux blancs. Paris te manque, demandai-je. Brisant la glace. Il rit. Un son libéré. Chaque jour. Mais ici, je respire. Javier m'aide à être entier. Arthur hocha la tête. Un pardon silencieux passant entre eux. L'amour guérit tout, dit-il simplement. Et pour la première fois. Kevin l'embrassa sur la joue, un geste fraternel. Sans sous-texte. La ville nous offrit des moments magiques, une croisière sur l'Hudson au coucher du soleil. Où Arthur et moi nous embrassâmes sans crainte. Nos silhouettes se découpant contre le crépuscule violet. Plus tard. Dans un loft de Soho. Nous fîmes l'amour avec la vue sur les lumières de Manhattan. Nos corps fusionnant dans un rythme urbain urgent.
Passionné. Éternel. Tu es mon Amérique. Mon Paris. Altatéil. Et je ris. Nos rires se mêlant à la sirène lointaine d'un ferry. De retour en France. La vie s'installa en un équilibre précaire mais beau. Mon père, à 70 ans passés, écrivit un livre, Amour interdit, une histoire familiale. Un récit semi-autobiographique où il explorait la trahison de Kevin comme un catalyseur de croissance. Ce n'est pas une biographie, fiston, mais une lettre d'amour à la vérité. Me confia-t-il lors d'une signature à la Fnac du Châtelet. Où Arthur et moi applaudîmes. Fiers. Élise illustra l'édition. Ses dessins fluides capturant l'essence émotionnelle au des cœurs entrelacés. Brisés puis recollés. Notre propre histoire culmina un soir d'été. Sur les toits de Montmartre. Où Arthur avait organisé une surprise. Les étoiles scintillaient au-dessus du Sacré-Cœur. Et un pique-nique était étalé, fromages affinés. Baguettes croustillantes. Et une bouteille de champagne millésimée. Alexandre, dit-il, s'agenouillant avec une bague simple un anneau d'or gravé de mots croix. Veux-tu m'épouser? Pas pour la loi, mais pour nous. Les larmes brouillèrent ma vue. Et je l'attirai à moi. Nos lèvres scellant le oui dans un baiser salé de joie. Mon père, témoin caché derrière une cheminée, descendit avec un sourire éclatant. Bien sûr que oui. Et je serai le témoin. Le mariage fut intime. Dans un petit jardin du 5e arrondissement. Sous un cerisier en fleurs. Élise fut demoiselle d'honneur. Kevin, invité par courtoisie, apporta un toast émouvant, à l'amour qui pardonne les trahisons. Vous m'avez appris ça. Ravière rit. Et même mon père. En costume 3 pièces. Versa une larme. La cérémonie. Laïque mais poétique. C'est là notre union avec des vœux écrits à la main, dans les tempêtes de la vie. Je serai ton pont. Les mois suivants furent un havre de romances quotidiennes. Arthur vendit une toile à un musée de Lyon. Et nous célébrâmes en dansant nus dans notre loft. La musique de Édith Piaf emplissant l'air. Nos amours étaient un mélange de tendresse et de feu, matin lent où je traçais des doigts les tatouages imaginaires sur son dos. Nuit où il me dévorait avec une faim d'artiste affamé. Tu es ma masterpiece. Gémissait-il. Et dans l'orgasme partagé, je trouvais la transcendance un amour gai. Dramatique. Mais profondément humaniste. Célébrant la vulnérabilité comme force. Pourtant, la vie n'était pas un conte sans ombre. Mon père. Un soir, confessa une rechute, des doutes nocturnes sur la normalité. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Arthur et moi le serrant dans nos bras. Lui rappelant que l'amour n'a pas de normes. Kevin. De loin. Envoya des nouvelles, un projet commun avec Ravière. Une vie reconstruite. Élise rencontra quelqu'un ou une femme. Curatrice au musée d'Orsay. Et nous rîmes de la boucle ironique de nos révélations. Le dénouement arriva doucement. Comme une marée montante. Un an après le mariage. Lors d'un dîner familial élargi au mon père. Élise et sa compagne. Même un appel vidéo de Kevin. Nous levâmes nos verres à la confiance restaurée. À ce qui a suivi la trahison, la vérité. L'amour. La famille. Mon père. Les yeux brillants. Ajouta, et à l'action qui brise. Mais aussi à celle qui répare. Arthur et moi. Main dans la main. Regardâmes la scène depuis notre balcon. Les lumières de Paris dansant comme des promesses. Notre histoire n'était pas parfaite, marquée par la douleur. La jalousie. Les secrets. Mais elle était nôtre, un roman cassé Ashtine. Émotionnel. Romantique.
Teinté de cette humanité américaine dans l'âme française. Où les cœurs brisés deviennent légendes. Et dans le silence complice de la nuit. Je sus que, quoi qu'il arrive, nous serions toujours ensemble deux âmes entrelacées. Défiant les tempêtes pour l'éternité.